Sab no yog tig mus rau sab qab deg lawm yom. Ntsia ntsoov mus rau sab puag nram kev lej 13 los yog tias dej Nab Khoom nrad lawm. Tus niam dej Nab Hoob no nws yog ib tug xa qham dej loj nyob rau tus niam dej Nab Khoom thiab na yom. Nws kuj yog ib tug xa qham dej loj thiab. Yuav muab tsom thiab qhia li no rau nej cov phooj cov ywg sawv daws paub. Nyob zoo nawb cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo sij hawm zoo caij nyoog kawg nkaus thiab. Kuv tus niam tsev wb yuav tuaj sau ib qho tshuaj na. Yawm txiv nkawd kom wb tuaj sau ib qho tshuaj rau nkawd yom, nkawd hauj lwm ntau ntau ces nkawd tsis khoom thiab. Kom kuv tus niam tsev tuaj sau ib qho tshuaj coj mus rau nkawd tau ua tshuaj no na. Ces coj nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws los nrog kuv tus niam tsev wb mus sau tshuaj ua ke na yom. Los na cov phooj ywg, los nrog kuv tus txiv tsev wb mus lob tshuaj ua ke os. Kuj yog tias hnub no los kuv niam nkawd ho tsis khoom thiab ces nkawd yuav kom wb mus tuaj pab lob thiab no ces wb tuaj pab lob qhov tshuaj. Nej ho tsis caum nrog wb mus lob tshuaj ua ke thiab os. Los nrog mus lob tshuaj na. Ua koj xwb mas ntsia muab ncau pav saud rau. Lob qhov tshuaj lob ib co kab na yom. Ib co kab, lub cov kab no mas nws ntsoov tshuaj kawg nkaus thiab. Yog tsis paub siv mas yeej tsis zoo thiab yom, yog yus paub siv lawm yog ib yam kab uas zoo tshuaj kawg nkaus thiab. Nws tsis muaj tas li na yom, nws tsuas muaj ib vuag xwb, ib xyoos no tsuas muaj ib zaug los muaj ib cim xwb, dhau qhov ntawd ces nws yuav tsis muaj lawm. Ces coj nej cov niam cov txiv sawv daws los nrog kuv tus niam tsev wb mus sau tshuaj na, mus muab cov kab na, muab cov kab coj mus nyauj ua tshuaj na yom. Cov tshuaj no kuj zoo kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam cov txiv sawv daws. Yawm txiv nkawd cov tshuaj no kuj yeej zoo kawg nkaus thiab na. Ces kuv tus niam tsev yuav mus muab na koj niam. Mus tod coj lawv mus saib seb zoo cas. Cov kab no nws yog ib co kab uas no, txhob rawm maj kov. Cov kab no kuj zoo tshuaj kawg nkaus li kuv hais rau nej ntawd na yom. Yuav coj nej los saib cov kab kiag thiab. Nej ib txhia tej zaum nej pom pom lawm, cov kab no nws muaj rau lub caij luaj teb no xwb na yom. Rau plaws qhov no ces yuav tsis muaj lawm na. Lub caij luaj teb no nej yuav pom tias cov kab no nws nyob nkag zom zaws rau tej ceg ntoo no. Nws yog ib yam kab uas zoo tshuaj kawg nkaus tab sis yuav tsum yog muab coj mus tim ntau ntau yam, tim ntau ntau yam no tshuaj na. Yawm txiv nkawd cov tshuaj no yeej kho leej tib neeg los zoo los lawm coob leej ntau tus lawm thiab. Cov uas yeej tu tu siab hais tias ntshe yuav tsis zoo lawm tu tu siab ntawd na yom. Coob tiag tiag koj niam, cov qab nplooj ntawd ces nrab paug xwb yog. Nyob rau tus ntoo ntawm no nws nyob ua pab thiab ua npoj xwb na, cov kab ntawm no nws yuav tsis nyob ua yaj ua yeeb. Nws nyob tsob ntoo twg ces nyob tsob ntoo ntawd xwb na, nyob puag hauv puas ntau plaws puag saum tej ntsis no. Yeej zoo tshuaj kawg nkaus na, leej twg ho muaj tus kab mob los hais tias los ntawm txoj kev ua nkauj ua nraug na yom. Hais lo lus txaj muag luag tej laus hais tias tus kab mob los ntawm txoj kev sib daj sib deev ntawd na. Cov niam cov txiv sawv daws, cov phooj ywg sawv daws los zam lub me txiv pub thiab tej zaum yuav muab tham me me li no qhia rau nej sawv daws tias cia txiv nkawd cov tshuaj no kuj yog ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus na, yog tias leej twg yeej kho kho lwm yam tshuaj sab nraud yeej kho kho tu siab tag li lawm, yeej tu siab hais tias ntshe yus yuav tsis zoo lawm no no. Ces txhob ua siab deb na, txhob ua siab deb los kho kuv yawm txiv nkawd tus tshuaj no. Nkawd tus tshuaj no kuj yog ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus thiab yog ib tug tshuaj uas sau tag nrho 37 yam tshuaj coj los ua ib tug tshuaj kho na. Nws tsis yog tias yuav muab xab phob tus kab no coj los kho xwb yom, nws muab 37 yam coj los sib tim, coj los nyoj mam li, coj los nyoj yuav kiag cov swm zoo xwb na yom, ces mam kho thiaj li zoo tus qab na. Yog leej twg yeej mob ntev ntev es kho tas nyiaj ntau ntau lawm es pheej tsis zoo es tu tu lub siab lawm, es yeej xav tias sim neej no ces ntshe yus yuav tag rau tus kab mob ntawd no na yom. Ces txhob maj tag kev cia siab, tseem tshuav tus tshuaj no, tus no yog ib tug tshuaj uas nim no tu moo los yog tias tus tshuaj kho lawm ces zoo ces tu qab nrho li lawm hais li ntawd no na. Ces kuv txiv nkawd yeej tham li ntawd, es wb tuaj sau tshuaj ces wb tsuas tham qhia nej li no xwb. Dhau qhov no wb mam li ho mus sau tau tshuaj rau nkawd lawm lauj no no ces mam kom nkawd ho los tham qhia rau nej thiab, nkawd thiaj yog ob tug ua cov tshuaj no nkawd tseem ho paub zoo dua wb thiab yom. Nkawd los nkawd yeej siv dua los lawm thiab, yeej yog zoo kawg kiag li thiab, nkawd yeej yog dim los lawm thiab. No ces nej cov niam cov txiv sawv daws, tham qhia nej li no na, leej twg ho tsis muaj tus kab mob li ntawd los kuj siv tseg, muaj los txhob ua siab deb thiab. Ho muaj tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze ho muaj tus ho mob no los ho pom txog kuv tus niam tsev wb tshooj YouTube no no ho kom like kom share mus rau koj cov phooj cov ywg los yog coj koj cov txheeb ze kom lawv ho pom thiab lawv ho paub hais tias tseem muaj yam tshuaj yuav los kho kom zoo tu qab nrho thiab hais li ntawd no na. Cov kab ntawm no nws yuav nyob mus raws rau tej ceg ntoo li no thoob plaws rau puag tom tej no, dawb kwb paug li no na. Ho tej qab nplooj saum no los nws yuav nyob nws nra paug mus rau puag saum tej no lawm. Cov kab no nws tsuas muaj lub caij no xwb, dhau qhov no koj yog koj tsis muab ces tag nrho ib xyoos ntuj zeeg ntawd tsuas muaj ib zaug no xwb na. Yog koj tsis muab lub caij no ces nws yuav dhau lub caij no mus lawm ces koj cov tshuaj koj yuav sau koj yuav ua los nws tshuaj yuav tsis txhij lawm thiab. Ces yog li ntawd hnub no kuv tus niam tsev wb thiaj li tuaj pab sau rau yawm txiv nkawd. Ces nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tej zaum muab tham tham ntau lawm thiab ces nej txhob xav li cas na yom. Tej zaum kuv tus niam tsev wb ho yuav los muab cov kab ntawm no thiab yom. Kuj yog ib co kab uas nrhiav nyuaj kawg thiab, nyob rau qee lub teb chaws nws yuav tsis muaj na cov kab ntawm no. Nws muaj tsawg tsawg lub teb chaws thiab nws nyob rau sab, nws nyob rau yav chaw qis ntau xwb. Cov kab no nyob rau toj siab nws yuav tsis muaj thiab nws yuav tsis tshwm. Cov kab no dhau kiag lub hli no mus xwb nws yuav plhis mus ua npauj, nws yuav plhis mus, nws yuav muaj tis, nws yuav tso nws lub cev tuaj tuaj plaub tuaj tuaj pov no tseg, nws yuav ya mus lawm. Yog li ntawd dhau lub caij lub nyoog no mus lawm ces yuav tsis muaj lawm na. Yog li ntawd hnub no kuv tus niam tsev thiaj li yuav tuaj muab coj mus hlab seeb khaws cia. Hnub puav no yuav muab coj los nyoj ua tshuaj, yuav muab tham qhia rau nej cov niam cov txiv saum huab saum cua leej twg ho toob kas los txhob ua siab deb. Cov no yog ib co tshuaj uas yog koj siv lawm ces koj kaj siab lug li lawm na, koj noj ub noj no los yeej tsis tau caiv li lawm. Ces tsuas muaj zoo zuj zus mus lawm xwb. Thiab yog koj los kho tus tshuaj no koj yuav tsis tag nyiaj ntau yom. Vim rau qhov tias nws yog ib yam tshuaj uas zoo heev ces koj kho ces nws tsis kho ntau na, nws tsis kho ntau ces koj siv tshuaj tsawg tiam sis koj twb zoo ntau lawm no ces muab xav liaj hais tias koj cov nyiaj koj coj los kho, koj mus kho tom tej pem tej phooj ywg tab sis koj kho tsheej ob peb xyoos tsis zoo ntawd no ces koj muab laij los tsum tag ntau dua lawm. Ho yog koj los kho tus no no ces tus no yog ib tug tshuaj uas koj kho lawm ces koj tsis tas caiv khoom noj khoom haus li lawm na yom, yawm txiv hais li ntawd na. Koj yeej tsis tas caiv li lawm, koj noj ywj siab ywj ntsws mus li. Ces nws yog ib qho zoo heev kawg nkaus na. Tej kab no nkag zom zaws li no yeej puav leej yog tshuaj nkaus nkaus xwb, yog koj tsis paub ces koj tias yog kab, tab sis koj paub ces yeej yog tshuaj xwb thiab na cov phooj cov ywg sawv daws. Muab los koj niam, es coj nej cov phooj cov ywg los nrog wb muab na. Cov kab no nws zoo li no tab sis nws yeej txawj txawj dhia kawg nkaus thiab na. Maj mam koj niam. Nws dhia dawb pes vog li no koj ntsia nws tsis muaj ko taw tuam tsis muaj nim no tis tiam sis nws dhia cuag li cov me nyuam kooj li no xwb na. Kuj yeej yog muab nyuab thiab yi kawg nkaus thiab, koj niam maj mam. Ub, yuav txawv lug xwb. Nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws leej twg ho pom txog thiab paub txog no los kuj haj yam zoo, ho yog tias tsis tau paub no los, koj ua qeeb qeeb es. Yog koj tuaj muab ces nws yuav dhia ua ri sua li no mus rau qhov txhia qhov chaw. Cov kab no peb hu ua cov kab paj tshau no na, nws nyob tsob ntoo twg tsob ntoo ntawd yuav ua tshauv tag li lawm. Ib yam li qhov nej pom ntawm no, tus ntoo no qhov dawb tas li no yog cov kab paj tshau ntawm no los tsaws rau, es nws nyob ntawm no kom coom kuaj hais tias nws plhis kiag mus ua tus npauj nws mam ya mus lawm na. Tsob ntoo ntawm no nws kuj yog nyiam nyob kawg nkaus li thiab cov kab yuav nyob, nej yuav pom tias cov kab no nws nyob hauv lub hauv paus mus ntau plaws rau puag saum ntsis na. Thiab tsis tas li ntawd cov kab no nws yuav tsis muaj ntau ntau thiab nws yuav tsis muaj tas li rau sawv daws pom. Cov kab no nws muaj nyob rau lub ob hlis peb hlis ntuj rau lub plaub hlis ntuj no xwb. Dhau qhov no mus ntuj tshiab ntuj los nag ntawd ces nws mus tag lawm. Yub, nws chib tshuaj tshuaj xwb. Tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv sawv daws leej twg ho muaj phooj muaj ywg muaj txheeb muaj ze, ho muaj tus kab mob li kuv hais los no los txhob ua lub siab deb, ho kom like kom share mus rau lawv, los yog pab tiv tas kom tus niam tsev wb thiab, wb yuav los kom yawm txiv nkawd ua nkawd tus tshuaj no coj los pab cawm rau sawv daws thiab yom. Yog leej twg muaj txheeb muaj ze muaj phooj muaj ywg ho muaj tus mob li kuv hais los no es yeej kho ntau yam tshuaj los lawm yeej tsis zoo yeej tu siab tag lawm no los txhob tu lub siab thiab, hu rau kuv los yog tias hu rau yawm txiv nkawd, mam li ho muab nkawd tus tshuaj no coj los mus kho sawv daws na. Tus no yeej yog ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus li thiab. Koj niam, lub puag saud, fij xawv, yam saum no coob kawg nkaus thiab, yam ntsis saum no. Nej yuav pom hais tias tej no laim ntoom no ces yeej yog tib cov kab paj tshau no nkaus nkaus xwb. Tab sis mas kuj yeej muaj nyuab kawg nkaus li thiab na yom, koj cev tes mus xwb ces nws yeej dhia tas li lawm. Nws tsis muaj tis tab sis nws dhia ib yam tus kooj lawm na, ces yeej muab tsis laib li thiab. Yus coob mus no tsis muab ntev luaj no, nyuam qhuav laib li ob peb tug nyuag koj xwb. Siab siab tsam nws dhia los paug koj qhov muag ne. Yus, koj laib npaum li cas tus li os. Yus, cov koj twb tawm tawm tuaj thiab. Pom tsis txog ces kav liam mas tsam nws dhia ces cov paj tshau ntawd ho paug koj qhov muag thiab. Cov koj cov, nws cov zes qub xwb. Cov nws plhis laus zog plhis laus zog ces ua npauj luaj li. Muab tsis laib ces kav liam mus yos qhov tshiab. Muaj coob a. Ub, tsob no ces coob tas ib tiam neej kiag na tsoom phooj ywg sawv daws. Kab ces dawb paug xwb. Ntej cov hauv paus huv ntej ib thooj nkaus. Mas cov khaub lov, mas muab cov hauv lov qi qi hauv xwb niam. Ntej cov hauv ntej thiaj li. Coob tiag tiag, xi xaws xwb. Muab los koj niam. Pog cov nrawm nrawm xwb thiaj li laib. Yus, tsis laib coob tiag tiag no. Yog laib ces npaj no xwb, laib coob kawg. No ces coob tiag npaj no. Tsuag tsuag kuv ib txhais tes tuav tsis tag. Coob tiag nkag tag rau saud li os. Yus, kab no no tab sis dhia heev tiag xwb. Txhom nyuaj sab plaws thiab cov kab no nra paug xwb koj niam tsam no. Txhom dhia tas li. Pab tshau ces nra paug puag hauv paus no, ntau plaws puag saum ntsis no cov phooj ywg sawv daws na. Cov kab no muaj lub caij no nkaus xwb yam kuv hais na. Coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws los saib li no xwb. Kuv tus niam tsev wb ho yam muab wb ob leeg ntes thiab thiaj li laib me ntsis no na. Ces sawv daws ho caum caum thiab leej twg ho pom no los ho kom like kom share mus rau koj cov phooj ywg los yog koj cov txheeb ze thiab. Leej twg ho muaj tus mob li kuv hais ntawd no los ho txhob ua siab deb thiab yom, noog noog, ho txhob rawm maj tu siab thiab. Yeej tseem muaj yam tshuaj yuav los kho tau thiab hais li ntawd no na. Peb sawv daws mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na, sawv daws nyob zoo na.